Bugisu Television, inyanga niyoyi. Ingana kuyira kubaganira kunyanga enoki nyomweseza muli kuwochinga ku Bugisu Television, mwanyina kubanga mukusobolesa kukufollowinga byosizana byesi kuzirenga kukola kusima kuti nguwochinga sobolesa kusharinga okwe comment yo musambe sikulu kubanga kugendamo atena chindu kibira kubanga subscribe ngoma rubengo tikinga kade bulwesi kutera content wefe osobolese kubanga mubona Bugisu Television inyanga niyo yukulu kubona kuti kubanga kukudabusa ko bibitu bikane byonyene biyambagana nibisinza bye Bugisu kubone kuti nafefe kusobolesa kuitonda inga kwasobolese kukola kutyo kinabanga chikuwa chifani chichiri chira ikubona kuti kuyongera kuza mu maso nga Yesu kubanga kubadabusa ko bitwika nebyonyene luna kulecherero kulukuza kusobolesa kubanga kusirira byebe kulambula ate ni kubanga batu bakanebonyene bali kusobolesa kwamayo kusobolesa kugana kutumbula bye kulambula byefe naddala mbere kwa beti faces na kwikolemo mulimo kutumbula bye bulambuzi bino china kuli ni kigali Yesu kwitaga kukola kwabona kuli nezinyinji zikanezo nyene lwe wanale ibutandiga ibududa inamisindwa zose ziriwo nekulukuza kubanga kuzitunda kutiena kubona kuti batu bandi beza ano china basobolese kubona chinyine Yesu nakyo kusobolese kubanga kola bulayi egugulu mulimo ngwe FFS zena wagatire ku minyongo ni jimisiro jefe kuli ni palu eriwo chine lini bigali Yesu kwitaga kubanga kuli ni kuyiga kuli ni chisali chefu cha Mount Elgon National Park kwamala kwaba ni bullfighting zinzo zibanga zile kulwa nabe byosizana niyo binyamya sobolesa kukuleda kubanga kutunda Bugisu region yefe ni bibitu bindi bikane byonyene byesikunya kwasobolesa kubanga kuzani nabyo mu maso bino byosizana munasobolesa kubanga mu kwigata kusobolesa kubanga kutundira honyene luna kuleche rero kulukuza kubanga kusobolesa ku badabusa ko ba chefe ba Elgon Tourism awareness nga bano china bali kuona watu bali kampeni yekusobolesa kubanga chile kubali kuikola mulimo gwega mani kusobolesa kuona wati mbere no yosizana ibanga itereze wabulayi ate ni kusobolesa kubanga kuza mu maso ninje Yesu bitu bino byosizana kulukubikolamo lwe kubanga nga kwasobolesa kusila bitu bino byosizana kulukuza kusobolesa kubanga kubona kuti bachefe bano chinanga kwabiyambireko kusobolesa kubanga kujesa chitu bulayi awo chinembera kunasobolesa kubanga kujitereza ni kujigwalasa mayi mudwe naye kubanga ayikola mulimo gwe kubanga packaging maleya ate maleya niyo chidio chichisingire kuba chira yano mubugiso ate chabenga chikolera bagali so faces na kuna sobolesa kuona kubanga kusidira bitu bino kwe kuni chenjero Yesu kuigamo ngesi kuzanga kuleta bitu bikane byonyene biyambagana ni chisinza chebogeso ni basima balebe kubusana n'oluna kulekerero ekintu kikuletere okusirira ebintu byefe byebulambuzi nga bamasaba babana Uganda nalefwe mu Elgon sub-region ebintu byebulambuzi bino kana kwabitamu kamani kwasimire alebe mwatandikisire kwambasa kuti kuzira aweneyo ekuba fwe boni ibintu byefe bikali mwasirire masaba ino wera akukhola kuli banjawulo ni rukinjiro efe masaba alo bimwe ebintu bikali kamezi kefwe kuli ni kali cha yefe eba masaba imbalu yefe ilimu ebintu bikali mali kuli ni Mount Elgon National Park ilimo zinsolo omonga waziremo kuli ni kamezi kamalayi kuli shintu amasaba ikana bisa kubiyambako busa kwatandikisa olwekyo nga kwawulire baana befe bale biwereyo kusponsoringa ekintu nga kino bona kuti kwatandikire kwambasa kuti ifwe China bachafwe mu Western Uganda local government size mu Western Uganda balebenge ekisolo they are getting local revenue mu tourism ate chisumbwire government ze bisinza zino iyo lipesere balanga local revenue ekubana lyota yawagire center ane niye hala buli kintu lekubanga wani lipeso nakolashi anga ate kuli ni potential nga kunyawa afuna lipesi mu tourism olwekyo ffe nga local government bona supporting ebintu bino era kulomba central government nebone tiyire ebintu bino lwekuba niyo bina kuleetera lipesi ale mwanyala era kugana kusima Elgon. Elgon Region Tourism Awareness Campaign yesi mulikhoyo. My name is Irene Wabulwalingwa. Irene. I have a company called AW Bamboo Enterprises, which does the processing of bamboo products. I come from Manafwa, but my business is based here in Mbale. I came up with this project to add value to our bamboo vegetables, which is a delicacy in Masabaland. Nobody had ever tried to do it. It is the first of its kind. I process bamboo into finished products. I have vegetable crunches, I have powdered bamboo, and I have the new products which we were trained last year by the Chinese companies. And now I have got land from UWA. The UWA guys, I went there and asked for land, and I want to plant bamboo. This project is going to be a pilot project. It is the first of its kind. Time immemorial, bamboo has been gotten from Mount Elgon up there. The youths go there, they get bamboo, they bring it down in the markets, and that is where I have been getting bamboo. But when there was a trade show in Mbale Stadium here, I visited a stall of Uganda Development Corporation. That is where I met my daughter, Mrs. Sarah Watsemwa. I asked her that, can you also make for me a cottage industry? She told me that they have helped the Teso people to build for them a Teju juice factory. She advised me to write a proposal and take to Uganda Development Corporation, which I did. I went there and defended it, but the snag was I need raw materials which is accessible to myself, and they cannot build for me a factory without the raw materials. So I came back, I went to Uganda Wildlife Authority, which is under Mount Elgon National Park. I talked to the chief warden, and he accepted my idea, because this idea would help the communities surrounding Mount Elgon to harmonize.